Yn cadw cwmni fi yn y benod yma o Sut i Ddarllen, mae'r awdur annwyl Sioned Erin Hughes. Croeso i Sut i Ddarllen, Sioned Erin Hughes. Helo! Dwi'n mor falch o fod yma, go iawn. Dwi'n teimlo mor feintiedig. Oh gosh, dyna sut dwi'n teimlo. Wel, dwi wedi bod yn edrych ymlaen gymaint i siarad efo chdi a dysgu am y llyfrau sydd yn dy fywyd. Beth am i ni dechrau efo yr llyfrau cyntaf, y llyfrau i chdi ddarganfod yn blentyn fach? Wel, ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i gynnig ateb gwahanol iawn i bawb arall yma. O, oce. Ond do'n i ddim yn darllen lot yn blentyn. Oedden ni'n byw ar ffarm, ac oedd gennym ni anifeiliaid yn cwmpas drwy'r amser, oedd na wastad gath o bach ar y ffarm, cwn, wyn bach, a dwi'n meddwl na allan o'n ni, ac os na oedden ni efo'r anifeiliad, oedden ni'n gwneud dens. Felly, do'n i ddim yn darllenwr brwd, a dwi'n teimlo, mae lot yn meddwl amdano fi fatha rhywun sydd wedi darllen erioed. Ond yn ddiddorol iawn, yn ddiweddar, mae llyfrau plant wedi dod i mywyd i fwy, a dwi'n darllen mwy o lyfrau plant. Felly, dwi'n teimlo, dim ond i wneud yn iawn am y cyfnod nes i fethu, achos oedd y mhlentyndod i'n llawn iawn, ond oedden ni jyst yn blant allan. Oedden ni jyst yn feral, really, a bod yn onest. Ond, ti'n gwybod, oedden ni'n darllen yn yr ysgol ac ati, ond o'n byd yn sefyll allan yn ofnadwy. Tan yn ddiweddar pan dwi wedi darllen llyfrau plant, achos bod fi'n sgwennu llyfrau, mae genna fi ddiddordeb mawr yn yr oedran yna. A wedyn nath Gwasg Raili awgrymu mod i'n darllen addasiadau Roald Dahl. Felly, ia, dyna sy'n fama, nesyn amdanyn nhw. Felly, James a'r Eirinau nhw lannog enfawr. O, da. Sy'n angen difalu be y pa un Saesneg ydi hwnna. Nab Wrc, so cwpan wedi sgwennu am yn ôl. O ia, wrth gwrs, ia. Moddion Rhyfeddol George. A Matilda hefyd, wedi darllen Matilda yn ddiweddar. A ia, dyna, ti'n dwi'n gobeithio bod hynna'n neud yn iawn am y niffig ateb i o ran. Na, dim o gwybod dim angen. Llyfrau plentyndod. Ond dwi'n meddwl bod fi... Dwi'n gwybod sy'n teimlo'r un fath. Yn ganol byd gwaith a y pwysau sy'n dod efo hynna'n aml, dwi'n troi lot at lyfrau plant wan, achos dwi jyst yn meddwl, ma' nhw mor... Does am byd difrifol amdanyn nhw. Ti'n gallu dilyn llinynna storiol mwyaf bonkers a cael dy gamol am wneud hynna. A dwi jyst yn meddwl, maen nhw mor chwareus a maen nhw mor, just defnyddio dychymyg mewn ffordd ydw i'n di arfer defnyddio dychymyg. A dwi jyst yn meddwl, waw, so ni'n blentyn wan. So ni'n llwncio'r llyfrau yma'n gyfa, da. Ia. Ia, mae'n rhywbeth mor gysurus amdanyn nhw, ti'n iawn. A dwi'n gwybod na podlediad darllen ydi hwn, ond dwi'n rhan peth efo ffilmiau. Mae ffilmiau animated yn gysur mawr i fi, os dwi'n teimlo bywyd yn drwm. Dwi'n cofio mynd drwy'n cyfnod, da. Lle, o'n i jyst yn teimlo dan straen, a cwbl o'n i'n gallu watchad o'n Mr Bean. Achos doedd o ddim yn siarad, oedd o jyst yn symud mewn ffordd really slapstick. Ac o'n i jyst fatha, hwn di'r union beth dwi angen wan. A dwi'n meddwl fatha, mae ffilmiau'n gallu cynnig hynna i chdi, a mae llyfrau yn bendant gallu cynnig hynna i chdi, da. Ti'n sôn am ddim fod yn darllenwr brwd iawn yn blentyn oherwydd bywyd ac yn y blaen, ond dwi yn gweld ambell i lyfr i'r arddegau falla, neu sydd wedi cael ei enelu at yr arddegau, fel The Book Thief yn fanna. Felly dwi'n cymryd bod chdi wedi darllen hwnna rhyw pwynt yn arddegau falla? Ti'n gwybod be? Nes i ddarllen dipyn yn arddegau, ond oedd o fwy, o'n i'n neud Cymraeg yn coleg, ac oedd o'n meddwl yn cael ei yrru gan ryw rym academaidd mawr. Oedd o'n ofnadwy, dydy'n meddwl ei ddim wedi cael ei weirio yn academaidd, ond o'n i'n teimlo pwysau gwaith, ofnadwy, ac o'n i'n neud gwaith da, ond o'n i methu stopio gweithio. Felly,
oedd y darllen o'n i'n neud adeg hynny yn fwrn fwy nag oedd o'n blesar. A mi nes i darllen dipyn o lyfrau yn coleg, ond oedd o go iawn mwyn cael cymharu efo y llyfrau oedd yn y cwricwlwm, un o solaleiad ag ati. Pan nes i brifysgol wedyn, dyna pryd nath o wirioneddol yn hitio faint o'n i'n caru darllen. Dwi'n cofio Gerwyn Williams yn gwrando ar y podlediad yma, a dwi'n siŵr fysa fo, so mae hyn just fysa fo'n mwynhau. Os ta fo'n gwrando ar hyn, sa fo'n chwerthu'n wan, dwi'n cofio fo'n gofyn tha fi, pa lyfrau o'n i'n ddarllen wrth reddf, a dwi'n cofio mewn beth iawl di wrth reddf. A o gyna fi ddim un llyfr i ddeitha fo, ac o'n i fatha, waw, dwi ddim i fod i astudio Cymraeg. Ac o'n i jyst yn teimlo'n ofnadwy. Wedyn o'n i dda, stopia, mae pawb yn dechrau rwla. Ia, wrth gwrs. A dwi'n gwybod na dyna sa Gerwyn yn dweud hefyd, nath o ddim nefyd dim yn drwg o gwybod bod gyna fi matab i ddeud. Ond rywsyd, nath o just cynnar diddordeb mwyaf aruthrol ma yna fi. A nes i'n stopio darllen wedyn. A dwi'n meddwl bod o mor bwysig cael rhywun fel Gerwyn. Dwi'n camol Gerwyn i'r intrychion drwy'r amser, gyda fi feddwl byd o Gerwyn. Ond dwi'n meddwl bod o mor bwysig cael pobl fel Gerwyn, sydd yn cyfarfod chdi yn llew ti, ac am ryw reswm yn gweld, mae'n siŵr bod mae'n wbath bach da am yr unigolyn yma, dwi'n meddwl ddylai hi ddal ati. A nes i just dal ati. Es i'n wael wedyn, yn y mlwyddyn gyntaf, felly o'n i wedi cael relapse o'r cyflwr myasthenia gravis. A do'n i methu gwneud dim byd arall, felly myasthenia gravis yn golygu bod yng nghyhyrau gwirfoddol i gyd yn stopio gweithio. A mi nath hynny o hynna'n cynnwys yn llygadau, felly o'n adegau lle oedden nhw unau wedi croesi, neu oedd yr eyelids lle'n cau. Ia. Felly oedd o'n neud yn anodd iawn i ddarllen, ond yn anffodus, do'n i methu defnyddio nghyhyrau eraill i. Felly o'n i go iawn yn gorfod dal yn lladau'n gorad i ddarllen. Achos dyna cwbl o'n i'n gallu neud yn y cyfnod yna, a dwi'n meddwl na dyna oedd y cyfnod mwyaf ffrwythlon i fi o ran darllen. Nes i ddarllen gymaint, da. A dim byd o hein, dwi sgynna fi di pentyru yma. Mae hein di bod yn chydig o lyfrau lenni. Ond o'ch hwnna'n gyfnod ofnadwy ffrwythlon, a diolch byth am lyfrau yn y cyfnod yna. Waw, so fysa ti'n deud felly mae llyfrau wedi bod yn waw. gymorth felly? Do. Nath yr actor Ethan Hawke. Ia. Nes i rand yna fo yn deud yn ddiweddar. Mae o'n sgwennu hefyd? Ynddi. Dwi eisiau darllen i waith o. Dwi eisiau modd efo fo fel actor. Nath o ddeud yn ddiweddar, di pobl ddim yn darllen dan mae yna wbath yn digwydd yn ei bywyd nhw. Dan ti'n colli dyriant, dan ti'n colli dy blentyn, dan mae'r beth ofnadwy yma'n digwydd. A dydy hyn ddim yn wir i bawb, ond dyma yn wir i fi. A ti'n gorfod stopio a meddwl, sut dwi'n mynd i oroesi hyn wan? A be nes i oedd darllen, achos be oedd Ethan Hawke yn dweud, a dyma'n union nes i deimlo oedd, ti'n trio ffindio profiad rhywun sydd i byw bath ofnadwy a di oroesio, achos ti isio gwybod bod rhywun di teimlo mor ofnadwy a chdi, ond bod chdi di byw heibio'r profiad yna wedyn. Felly dwi'n meddwl, o'na gyfnod mawr wedyn, lle nes i ddechrau'n lot o hunangofianna. Ac lot o self-help books hefyd. Dim lot o'n nhw wedi bod yn arbennig o dda. Ond des i drwy'r cyfnod yna, mi o'na lot o rei ofnadwy o fuddiol, ond dwi'n meddwl na'r pethau mwyaf buddiol i fi oedd straeon pobl, a straeon pobl o oresgyn, a gorchfygu pethau, a sut oedden nhw'n mynd ymlaen i just byw wedyn, lle. Felly, ia, mae hynna'n gofianna wedi bod yn rhan anferthol yn archen i, dwi'n meddwl. Oes rai sydd yn serenu? Dwi'n falch bod chdi wedi gofyn Francesca. Ti wedi bod yn disgwyl i rywun gofyn y cwestiwn yna. Dwi wedi. Go iawn. Dwi'n sbio ar un fama wan. Maggie O'Farrell, I am. The Choice gan Edith Edgar. Mae hwnna
dynas nath oroesi'r Holocaust, nath I golli theulu gyd yn yr Holocaust. Ac oedd hi'n balerina, oedd rhaid I ddawnsio I Joseph Mengele, ac y doctor oedd yn cynnal arbrofion erchyll ar unigolion yn ystod cyfnod yr Holocaust. A just y stori yma o'r chfygu eto. A mae gen I hi ddyfyniad yna fo, time doesn't heal, it's what you do with time. A dwi'n meddwl oedd o just eto'r gynhaliaeth na. Dwi'n wir yn licio pobl sydd yn ddoes yn wyneb fatha y pethau ofnadwy sy'n digwydd ydyn nhw, bod nhw'n penderfynu peidio troi'n chwerw. Felly ti'n sôn bod hunangofiannau wedi bod wedi chwarae rhan mawr yn dy fywyd ar un pwynt. Felly, beth am ar hyn o bryd? Oes na... Ysgafnach. Iawn. Deitha fi mwy am hynna felly. Pa lyfrau sydd yn dy fywyd ar hyn o bryd? Ti'n gwybod be de? Am y tro cyntaf eleni nes I gadw rhestr o'r llyfrau ni ddarllen just o ran diddordeb, achos o gyda fi ddim syniad faint o'n I ddarllen cyn Lenni. Ac o'n i just eisiau gweld hefyd o ran dim gorfodaeth o gwbl, just anogaeth. Achos o'n i'n gwybod bod darllen mor llesol I fi. A dwi'n berson weithiau, dwi'n gwybod sy'n rhywbeth dynol, beth bynnag. Dwi'n berson sydd ddim wastad yn neud peth gorau I fi'n hyn. So fatha dwi'n gwybod bod yoga'n dda I fi. Dwi'n neud o te unwaith bob 3 mis. O, ti'n neud y well na fi, boi. Ond rhywun peth efo darllen. Ac, o'n I just yn teimlo, mae hwn yn ofnadwy dda I chdi. Paid o teimlo fatha pwysa. Ti ddim yn anelet unrhyw ffigwr, ond just cadwa gyfrif o beth ti'n ddarllen. Ond dwi hefyd yn presuro I ddeud, os na ydych chi isio darllen ar un noson benodol, os di well gyda chi watchad, ti'n bod, Desperate Housewives, fe bynnag da chi isio watchad. Mae hynna'n iawn hefyd. Of course. Mae'n iawn. Just bo na ymwybyddiaeth yng nghefn eich pen chi fatha, os da chi'n gwybod bod darllen yn llesol I chi, bod rhywun just yn trio wneud o'n arferiad. Oes gen ti arferion fysa ti'n deud? Ti'n gwybod be? Nes ti ofyn hwnna wan der, ond I ddim yn gwybod be I ddeud, ond wedyn nath rhywbeth ddod yn syth I meddwl Alla I ddim darllen heb fod efo pensal. Achos os yn gweld geiriau newydd, na I dal yn echyn o, os yn gweld dyfyniad dwi'n licio, fydde wastad yr ei ser. Alla I ddim wneud heb hynna de, achos dwi'n teimlo, dim bod y darllen o straffus os na dwi'n neud, ond dwi'n meddwl fatha, mae'n gymaint mwy o werth os dwi'n gallu nabod o beth I danlinellio, reid seren fach, a gwybod fatha, allai ddod o hynna mewn i'n eirfa I, fatha, dwi'n mynd yn gidi I gyd, yn gwybod, fatha, dwi'n gallu dysgu gair newydd. A just y fydniadau de, ers o'n i'n hogan bach am y hint, bod o'n I ddim yn ddarllenwr brwd, ond o'n i'n cadw cofnod o be o bobl y ddeud. Taid yn ddyn doeth iawn. A lot o bethau ddo'n ddeud yn aros efo fi, ac o'n I dda, cael rhyw ysfa I sgwennu. Y dyfyniad na lawr a cofio amdanyn nhw. A dwi dal I neud un peth. Ond ti'n bod darllen y llyfrau yma dwi wan. A ti'n bod, dwi ddim eisiau bobl fel bod fi'n llen ladrata. Ond ailgylchu bob dim yda ni erbyn hyn, de, mewn gwirionedd. Dwi'n gwybod os a syniad gwreiddiol erbyn hyn. Ond, mae hyn yn bendant yn arferiad sydd wedi aros. Mae di cydiad o mae di aros, de. Bendant. Dwi'n licio hwnna. Dwi'n neud rhywbeth eitha tebyg o ran. Fydda I ddim efo pensel bob tro, ond os dwi'n gweld rhywbeth mewn llyfr dwi'n licio, na I sgwennu fo allan eto mewn llyfr arall neu rhywbeth jyst I cadw. Dwi'n meddwl bod yna rhywbeth am Dwi'n yn gwybod y profiad o sgwennu fo yn dy llaw ysgrifen dy hun. Mae pobl yn gofyn tha fi'n aml, fatha, dwi'n sgwennu'n waith, pan dwi'n sgwennu straeon lle dwi'n neud. Efo llaw, dwi'n teipio. A teipio ydw I, ond dwi eto'n brysio I bwysleisio fatha, mae'n rhywbeth gymaint fwy personol am sgwennu fo llaw. Dwi'n gwybod be di o, a dwi'n eisiau mewn rhy athronyddol am y peth chwaith. Ond mae'n teimlo'n ofnadwy personol, a fatha rhyw agos o chatach di wedyn, dydy. Ond mae gynna fi lyfrau dyfyniadau fel a hefyd. Mae'n bwysig iawn sgwennu pethau yma lawr. Yndi. Dwi'n clywed I sôn ychydig am dy edmygedd tuag at awduron penodol. Felly, oes na awduron eraill sydd wastad, os a ffrind yn deud, dwi
eisiau darllen, neu ti'n prynu anreg, neu rhywbeth fel yna, fel yr awduron fysa ti'n dweud, please darllen gwaith y person yma. Ti'n be, o ran fatha hygyrchedd fel yda, sydd yn siwt, ti'n bod, y math o sgwennu, dwi'n meddwl sa pawb yn gallu just ymgochi'n llwyr yn efo casglu llwch gan, ni'n gweld bod chdi'n mwynhau hefyd. Cari. Ti'n be, da, mae George... Nes i ddarllen Tell Me Who I Am gen i hefyd, ac o'n i just fatha... Un arall. Mae gen i just ffordd fendigedig o sgwennu ac o weld y byd, a mae'n siarad yma am sut mae phlant di helpu hi ddim i sbio, ti'n bod, mae pawb yn dweud fatha, sbio fyny, ti'n bod, a sbio fyny at y ser ac ati, ond fatha, pan bod y neb yn deud chdi sbio lawr a beth sy'n rownd y draed di, a ti'n bod, hel y cregyn ma, a fatha arwyddion yn y tir a falle, mae just yn, mae mor wreiddiol i ffordd hi o sgwennu, mae mor sylwgar i bob dim. A o ran, ti'n bod fatha, yn amlwg dwi'n berson dynol, dwi'n cymryd beth yn ganiataol o ddydd i ddydd fel pawb, ond dwi'n rili wneud ymdrech i fatha i dalu sylw hefyd, a mae'r nofel yma jyst mor, mae'n microscopic yn y ffordd mae'n sbio ar y byd, da. A dwi'n meddwl bod hynna jyst yn wbath mor brin. A dwi'n just yn meddwl wneud pobl wirioni fo casglu llwch. Mae'n neud i chdi'n... Mae'n neud i rywun bwyllo ychydig yn dydy yr profiad o ddarllen. O'n i'n teimlo mor sgafn ar ôl i ddarllen. O'n i jyst yn teimlo fatha plyan fach. Ia, mae hwnna'n ffordd hyfryd o ddeud. Ond ti'n bod, rhywun peth efo Tell Me Who I Am, nes i wirioni llynedd nes i ddarllen hwnnw. Nes i wirioni ar y llyfr hwnnw hefyd. Na, dwi wrth y modd efo gwaith George Ruth. Hefyd, nes i ddechrau'n camig yn ôl ynyr, eto hynna'n gofiannol, arbennig, Nela na Bo. Wel, pan nes ti sôn yn gynharach am llyfrau hanesyddol, o'n i'n meddwl, tybed os ydi hynny ni. Do, dwi wrth y modd efo Ngharad Price, Nela na Bo yn fendigedig. Ti di ddechrau o dwi'n cymryd felly? Do, mae ffrindi benthyg, wel, un o ffrindiau fi wedi dweud, dwi'n meddwl fydde di wrth dy fodd efo'r llyfr yma. Mae ffrindiau yna, rech di gadw ffrind yna'n agos, mae hynna'n lyflu. Ond, just wirioneddol, llyfrau dwi wedi teimlo lenni sy'n just i fatha bod yn falm i'r enaid. Mae camu yn fwy dwys o ran i natur wrth gwrs, ond eto mae yna gymaint o berla yna fo. Ond, ti'n bod, casglu llwch, Nela na Bo, a dwi just yn teimlo, mae nhw just mor ysbrydol yn y ffordd maen nhw'n sgwennu heb drio bod. Mae just fel y maen nhw. A dwi'n meddwl bod o'n testament i Ngharad Price a George Ruth fel awduron, ond hefyd fel pobl. So ni'n bendant yn argymell hynny. Yn enwedig y bobl sy'n eich ddim o reidrwydd yn darllen llawar. Dwi'n meddwl bod nhw'n lyfrau, just llyfrau allith rywun fynd atyn nhw a'i darllen nhw. Bendant. Dwi'n cytuno. Dwi'n gweld llyfr bach arall ar y bwrdd, a dwi di gwirioni bod rhywun di dod â hwn efo nhw ar y podlediad yma. Sylvia Plath, The Beljar, a dwi'n gwybod, mae'n ffefryn i fi hefyd, ond dwi wastad ychydig yn dwi'n pryderu ychydig i awgrymu. Felly dwi eisiau gwybod pam ti di dewis dod â The Beljar efo chdi. Ti'n gwybod beth, nath o gymryd amser, achos bod fi'n gwybod, dwi'n amlwg wedi cael heriau iechyd meddwl sydd wedi golygu bod fi wedi gorfod mynd i'r sbyty ag ati. Felly o'n i'n gwybod bod refi fod yn ofalus fod y Beljar. Ag lenni nes i ddarllen o, a dwi rioed wedi cael rhywun sydd yn siarad i'r profiad o fod yn mor wael efo iechyd meddwl. Dwi rioed wedi cael rhywun yn siarad felly mor union a mor ofnadwy onast a Sylvia Plath. Ti'n bod, yr iselder catatonic ma, o'n i methu dod o hyd i neb yn siarad amdano fo, yn y ffordd mae hi'n siarad amdano fo. Mi na i gyffwrdd ar
Reasons to Stay Alive gan Ma Teg hefyd. Nath o diolch byth nes i ddod o hyd iddo fo ar ôl dod adre o'r ysbyty efo iechyd meddwl. A diolch byth nes i ddod o hyd i elfennan a fi'n hun yn y llyfr yna a meddwl, iawn, mae yna berson arall allan na di goroesi hyn, felly mae hyn ar ei siawns i fi. A dwi'n meddwl, rhan math o beth efo The Bell Jar, a dwi'n gwybod beth sy'n ofnadwy o drist am y llyfr yma di, lain am is ar ôl y cyhoeddi, mi nath Sylvia Plath golli bywyd ei hun i hunan-laddiad. A dwi'n meddwl na dyna sydd mor ofnadwy o drist amdano fo, ond bod i gadael wbath sydd yn gallu bod yn feibl i rywun sydd wedi stryglo. Mae deuoliaeth y peth, di o ddim yn ista'n braf efo fi o gwbl, a fydd o beth, ond dwi jyst mor ddiolchgar iddi hi hefyd. Waw, mae o'n sgwennu fatha, allai ddim dychmygu gallu sgwennu profiad fela. Dwi'n meddwl sy'n ni'n treulio gweddill yn oes yn trio dod yn agos at sgwennu fela. Be oeddech chdi'n feddwl? Fel o'n i'n deud, dwi wastad ychydig yn nerfus i. Union hynna. Achos mi nes i, dwi'n gwybod os joio di'r gair cywir chwaith. Yn sicr mae'n llyfr, nes i astudio'r llyfr yn y brifysgol, felly o'n i'n mynd ato fo os fatha... O ogwyd wahanol. Oedd o'n teimlo chydig yn rhyfedd, ond nath o gadael ei marc yn sicr. Yn sicr. Ond mae'n hyfryd clywed chdi hefyd yn sôn dy edmygedd di at yr awduron. Mae hynny mor annwyl Erin, ond ti'n sôn am sut mae pobl eraill yn sgwennu, mi wyt ti'n sgwennu mewn ffordd mor arbennig, yn yr un ffordd mi wyt ti'n gallu neud. A dyna mae pobl isio, ynde? Felly ti'n sôn am sgwennu fel y pobl eraill ma. Na, da ni ddim isio hynna os gweled i'n dda. Please, cari di ymlaen i sgwennu fel wyt ti os gweled i'n dda. Os gai ofyn yn garedig fel fan. Hwna di fy ymgais, felly. Ond dwi hefyd isio gwybod, ti di dod â chydig o lyfrau yma, A Thousand Splendid Suns. Mae hwnna di bod ar restr fi ers dipyn o flynyddoedd a dwi ddim di gael cyfle. Felly pam wyt ti wedi dewis dod â hwnna efo chdi? Dwi eisiau gwybod pam ti'n licio'r llyfr yna neu beidio, o bosib? Na, mae A Thousand Splendid Suns a The Kite Runner, y ddau gan Caled Tosini. Waw, mae yna ddyfyniad yn The Kite Runner a For You 1,000 Times Over. A so chi'n dallt cyd-destun y dyfyniad yna, mae o am y cyfeillarwch ma sydd wedi bod drwy y pethau mwyaf erchyll allith gael ei daflyd at bobl. Ond maen nhw'n aros mor driw i'w gilydd. A wedyn y dyfyniad ma For You 1,000 Times Over. A dwi'n meddwl, mae'n just, os o'n i'n crynhoi y nofel yna, y dyfyniad yna sy'n ei grynhoi, achos mae'n just yn siarad am werth cyfeillgarwch. A mae'n digwydd, mae'r ddwy nofel, A Thousand Splendid Suns hefyd, yn siarad am brofiadau yn ystod y rhyfel yn Afghanistan. Felly mae cysgod rhyfel dros y gwbl, a sut mae rhywun yn goroesi hynna, a y caledu mwyaf ofnadwy, ac eith bobl ddychmygu eto profiadau. So gyna fi ddim syniad amdanyn nhw, a dwi'n meddwl bod y mor bwysig bod ni'n addysgu'n hynna am y profiadau yma. Ond A Thousand Splendid Suns hefyd, siarad am berthynas dwy ddynas dan othrwm i gŵr nhw, felly dwy wraig i'r un gŵr, a'r gwahaniaeth oedran ofnadwy mae rhwng y ddwy, am bod nhw'n dod o hyd i ryw lunyn arian i cadw nhw ynghyd, a sut maen nhw yn torri'n rhydd yn y diwedd. Maen nhw just yn y straeon mwyaf sgytwol am oroesi ac am eto, dwi'n dod nôl at y dal ati fyw wedyn lle ar ôl y pethau ofnadwy yma sy'n digwydd. Ac o'n i, ti'n bod be, o beth ofnadwy ddifyr am hein da, oedd gymaint ges i'n atynnu at y teitla. Ti'n bod, A Thousand Splendid Suns, pa mor fendigedig di hwnna. The Kite Runner, a neud, waw, mae'n rhywbeth yn fama da. Ac, just mae'r hanes yna hefyd, eto, cyfra hanesyddol,
hanes y rhyfel yn Afghanistan, a jyst rhoi addysgu'n hun mor eang a phosib am y pethau yma, a gwneud hynny drwy allan. Ond ia, bendant sy'n un argymell i ni hefyd. Da chi'n dysgu gymaint am ddynoliaeth. Ia, bendant. Ac yn agosach at adra, mae gen i ni lan star hefyd, y ddasiad Room Above a Shop. Oes. Dwi'n cymryd bod ti yn licio llyfr felly. Ti'n bo be, mae esyllt, dwi'n meddwl mae addasu a chyfieithu llyfr yn gymaint o sgil. Mae yn rhywbeth dwi eisiau ymchwilio mewn ddo fel lot dyfnach, achos mae yn mor ddifyr sut wyt ti'n cymryd stori rhywun arall ac yn parchu be sgynny nhw, ond hefyd efo'r ymwybyddiaeth bod dy iaith di yn mynegu pethau mewn ffordd wahanol weithiau a sydd yn hollol fendigedig. Ar lefel ieithyddol mae mor ddifyr. A dydw i'n di darllen y fersiwn wreiddiol y Saesneg. Felly dyna fyddai'n neud nesa a gweld y gwahaniaeth. Dwi jyst yn meddwl bod o mor ddifyr, ond mae'n stori fendigedig am ddau ddyn hoyw yn cydfyw. Mae o yn ardal y cymoedd ac sut maen nhw'n cuddio i perthynas nhw. Mae yna un linell yna i ddangos gymaint maen nhw'n nabod heina i gilydd. Mae'n deud bod un dyn yn nabod ogla diwrnod o waith ar y person arall. Dwi'n cofio beth ti'n meddwl. A dwi just mae just y ffordd o sgwennu just mor dyner. Ac, just yn y math o beth na fel rhywun sy'n sgwennu, sa'ch di licio dweud fi sgwennodd hynna. A mae sydd yn gwybod hyn i gyd. Dwi wedi dotio at sut mae wedi y dasg mae wedi gymryd ymlaen, bod anferthedd y dasg a be mae wedi wneud efo fo. Mae'n arbennig iawn. Dwi'n cytuno. Ie. Felly, ella bod hwn yn cwestiwn anodd neu yn gas o bosib. Oes gen ti hoff lyfr yn y byd i gyd? Hoff lyfr yn y byd i gyd. Neu ella hoff lyfr heddiw. Ella bod hynny yn digon teg. Heddiw. Achos mae'n siŵr bod o'n newid bob dydd. Mae o. Fel o'n i'n deud, dydw i'n di dod a... Dwi'n di dod yn hoff rai i gyd, achos o'n i'n gorau, rheoli, hyn o rheolaeth yn rili pwysig. Ond o ran, ti'n be, fes o'n i'n mynd am farddoniaeth, dim ôl, a ni'n sgwennu cyfrol o farddoniaeth cynnar, ac o'n i'n teimlo bod fi angen darllen mwy o farddoniaeth am ysbrydoliaeth, achos dwi'n cael barddoniaeth yn anoddach i sgwennu na rhyddiaeth. Ac o'n i'n troi at Mary Oliver drwy'r amser. Felly, y casgliad yma, Devotions gan Mary Oliver, a mae jyst yn gasgliad o'r rhan fwyaf o'i gwaith ia, bardd natur oedd Mary Oliver, ac mae'n siarad am fod yn addfwyn efo anifeiliad, adar, planhigion, a dim mewn ffordd fatha, dwi'n deud hyn wan, dim mewn ffordd fatha, mewn ffordd sydd yn dydynnu di mewn a eisiau bod yr un fath, ti ddim yn sbio na fo a meddwl becho mae gen hon galon rhy feddal i'r byd ma. A mae gen i hi, fatha lot ohono ni, ond ti just yn teimlo, ti'n teimlo allan fatha, dwi eisiau bod efo agwedd fel at y byd, dwi eisiau barchio yn y modd yna. Gafodd hi ddylanwad enfawr yna fi. Felly, os o'n i'n dewis un hoff anodd hoff lyfr am y tro heddiw, sut dwi'n teimlo heddiw, mi fyswn ni'n dewis Devotions gan Mary Oliver. Hyfryd. Diolch o galon i chdi, wir. Dwi di ffasiwn fe mai. Dwi di gwirioni efo'r cyfle i eistedd lawr efo chdi, trafod llyfrau, dysgu mwy am y llyfrau ti'n joio, a dwi wrth fy modd efo'r ffordd dwi'n meddwl mae yna thema bach sydd wedi llifo trwy'r llyfrau mae i gyd, y syniad yma o goroesi a gael llyfrau'n cymni, helpu ni trwy'r
trwy bywyd yn da. Maen nhw'n gymaint o gwmni. Maen nhw, a tybod, os ti'n dod o hyd i'r gwersi yn nhw hefyd, a cario heini efo chdi, dwi'n meddwl bod o just yn, mae o wir yn gallu gosod sylfaen gadarn ofnadwy i fywyd sy'n teimlo'n sigledig iawn. Ti'n iawn, ti'n llygad dy le. O, diolch. Diolch i chdi. Galon i chdi, Erin. Mor arbennig. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y benod hon o Sut i Ddarllen. Mae penodau eraill y gyfres ar gael yn y llefydd arferol i gyd. A chofiwch bod y llyfrau da ni wedi trafod ar gael yn eich siop lyfrau leol.